Pronto? Alfonso. Ma chi è? Sono un amico tuo. Scusa, ma come ti chiami? Pronto? Sì, sì, sto qua. Ma chi sei? So chillo che t'ha fatto sempre male. So chillo. So chillo che ha sofferto più di te. 'A vita con me. 'A vita con me è stata troppo cattiva. Alfonso. Alfonso, sono tuo padre. Nun tengo a nisciuno padre. No, ti prego. Ti prego, nun attaccà. Stammi a sentire. Forse per me sono l'ultima parola che ti posso dire. Ormai, ormai mi resta poco a vivere. E tu, tu sei l'ultima persona che ha già cercato scusa. Uno come te Tiene coraggio, cerca scusa e dice so papà. Io nun te voglio, sta nemmeno più a sentire. Ma faccio finta di non capire. E perché? Tu non sei papà. No. 'O saccio buono quello che è successo qua. Fammi parlare. E mo pretendo che t'avessa perdonare. Sì. Ma è troppo facile per te. Ma allora non ti hanno raccontato niente che ti sempre cercato. Sarebbe inutile, ma che valore ha? Tu non puoi immaginare quello che hai fatto quando ci hai lasciato a me e a mamma. Ma io non ho colpa. È stata mamma tua che ti ha nascosto la verità. Tu non sei papà, io l'ho già perso ormai tanto tempo fa. Desiderando sempre, sempre m'abbracciare. Tu non sei papà. No, non dicela così. È vero, non sono stato un padre presente. Ma se ho sbagliato, non è stato solo per colpa mia. Tua mamma, mamma tua, per salvare la carriera e per l'onore della famiglia, ti ha nascosto a me. Mai nessuno a me mi ha raccontato questa triste verità. Come hai potuto questo figlio abbandonare? Io non riesco a mo spiegare. Hai ragione. I tuoi compleanni per me erano lacrime amare, che non potevo stare vicino a te. Però ho sempre faticato per te far studiare. E mo che sei cresciuto, solo mo ho trovato la forza di parlare. Alfa, ormai io sto morendo, dammi la gioia che mi viene a trovare. Sarebbe inutile a te venire a trovare, sapendo che tu stai morendo proprio quando ho trovato il mio papà. Ti voglio bene, figlio mio, figlio mio. No, non me lo so. Oh. Ti prego, fatti forte, non mi abbandonare. E mo che saccio veramente la verità. Scusami, papà. Sì, ti scuso, papà tuo. Sono il tuo papà. L'ho sempre stato. Papà, ti prego, papà non t'affaticare. Rimani tu stai, che vengo subito a te. E finalmente posso dire a tutti quanti che anche io ho il mio papà. Sì, sì, Alfonso. Pronto? Alfonso! Papà! Papà!